Já, Daniel, þú lítur bara að vera sáttur við að hafa náða hjálpa liðinu. Já, ég var mjög sáttur, þetta var alltaf bara að geða ykkur. Við byrjum alltaf mjög illa. Maggi eitthvað svo mest að hétu sem við veitum. Ég held að þessi ástöngin af honum. Já. Og síðan ákvæðum við inn, hann Maggi að mitt. Maggi, hann ástöngin af þér. Já. Hann ástöngin af þér. Já, ég veit það. Síðan ákvæðum við að geta eitthvað. Við Gústi vorum bara ákvæðið að við Hlynur myndum nú skipta sig svona vel á mynd okkar og það hendaði vel. Hlynur var geggjaður þegar hann kom inn á og ég stóð með ansi vel þó svo við Siggi vorum aðeins gleymt að spila vörn þarna síðustu 5 mínúturnar. Við vorum aðeins upptæknir að leika okkur. Já. En þetta var bara góður sigur en ég verð samt eiginlega fyrsta lagi bara stuðningsmenn beggja liða voru geggjaðir og þessi Fjölnisstrákar, ég vona svo innilega að allir sem eru í Fjölni að þeir haldi áfram í Fjölni því að þeir eru bara að bæta sig, þeir spila sko spila agaðan handbolta og ég vona þeir að fara enginn frekar að fá 1-2 reynda með sér og þá fara þeir upp á næsta veldi. Verður þú til í að fara í Fjölni? Ég er náttúrulega algjör lið á hótan þannig að ég veit ekki, nei, ég er mjög ánægður inn í Víking og þó svo að Gústi sé alltaf brjálaður og hálfklikkaður og það er mjög gaman og við ætlum að fagna í kvöld og síðan sjáum við bara sjáum hvað gerist, hvernig skrokkurinn er á mönnum og hvað við gerum. Kemur inn í þetta ævintýri hjá þeim um áramótin, sérðu vantlega ekki eftir því? Nei, ég náttúrulega hefði alveg verið til í að vera áfram fyrir norðan þar sem ég elska þann klúb og vona að þeir veri, já, á næstari vonaði þá Víking verið Íslandsmeistari en síðan Akureyri í öðru sæti. En ég kom í bæinn bara fyrir vinnu og ég sé ekkert eftir því að vali Víking fram yfir annað lið sem var í boði, sko. Þetta er búið að vera mjög gaman og skemmtilegur hópur. Káringarnir söknuðu þín sárt? Já, en Káringarnir voru samt með gott lið í ár og þeir eru reyndar svolítið pirraðar út í mig en þeir voru eiginlega bara sko, jú, þeir töpuðu náttúrulega fyrir Fjölni en þeir voru bara sjálfum sér verstir, þeir eru betri en þetta og ég náttúrulega að Káur eru bestir, ég var mjög ánægður þegar að þeir unnu titlinni gær í körfinni þannig að, jú, þeir sögnuðu mín en ég valdi Víkinga áfram ástæðan því að það er svona lítið krútt eins og einarbaldinn sem eru hérna. Margir voru svona fannir að þeir hissaðu að sjá þig ekki í eftir deild áður þegar þú kemur inn á Akureyri, semur svo hérna. Fyrstu deildinni kemur, já, spilar þú úlisteldina á næsta ári? Já, það kemur ljóð, ég veit nú ekki, ég er kannski svona fólk að gleyma mér en ég er búinn að spila þessari eftir deild í mörg ára. Já, ég reyndar. Með HK og Akureyri og Stjörnunni en ég, jú, það getur vel verið að maður spila í úlis, það fer bara eftir fer eftir vinnu, heilsu og bara hvað, maður veit aldrei hvað gerist. Og hvað Víkingur á mikla peninga? Þú lítur að vera fókt dýr? Ég er náttúrulega fókt dýr, þetta er í frábær persónuleiki. Já. Þannig að, neini, ég held áfram í Víking, eða Siggi Eggerts heldur áfram í Víking og Maggi spilar annarkvæmt leik. Já. Þetta er bara að staðfest hérna. Það er svo lýs. Neini, ég veit ekkert hvað gerist. Vonandi bara verðum við áfram í Víking og bætum honum þetta. Þetta er góður hópur, skemmtilegt lið. Það er gaman að vera hérna. Takk fyrir þetta. Sjáum leiðis.